Cuti si ahcun atu vei malo ah khin Laitlang atu an buai leng kan buai lengmang ciomi cu common language kha va si lai. Kan hnu hna khan tingsing nih khan ti le chuah hlan ah khan common language ah khan Laizo kha nang nih khan siseh ti na duh. Mah kha zei pehpar in dah tahchunhnak ah kan pa Hre Kio hna nih cun Mizo holh kha seh ol cem hnga lo maw kan thiam cemmi si a ti nang nih Laizo holh na ti tikah khan a zei background in dah Laizo holh kan chim duh? A san cu Mizo tla cu a poi tinak ka nei lo Lai holh ti kal poi tinak ka nei lo. Asinain thuanthu ka zoh tikah nanmah tlan va siar ve la maw? Judson nih a rak ngan Judson si lo zo sita Johnson i a rak ngan ta mi cabu khi va zoh la American Baptist Missionary in Chin State ti hmang khami chung ngan vekin thong kha zakua kum 20 hluan ni ah Mimiu maw conference ah education department in Mirang san lai ah ti la Laizo hi Chin Hills a pumpi a dihlak in cawnpiak siseh cawnter siseh ti kha an rak ngan tikah an nih khan hi a ṭhatnak te khan rak zoh si pe maw ka zumnak ah Lai timi ahcun Lai holh khal a tel cu sin khi Hakha Falam Matulam tiang a tel tin an rak ruat si pe maw Zo timi ah Tedim Zomi Lusei ti a tel tin rak ruat si pe maw ti khan himi an rak proof pe taktak ahcun je kup khan a zirh cuang lo cu kam hau ama Tedim i missionary si tikah kam hau tong kha a run promote ko Hakha khal Hakha cu an cawnpiak asinain conference i an decision taktak ahcun resolution vek si lo cu Laizo si ti cu si ko cu tikah kha an rak tuahmi cu sin keimah kan cin ban hlan maw 1958 lai ah khan radio ra suah tikah Laizo tong thotho run hman a si maw Chin bata si sin ti Laizo tong run hman thotho tikah ka ti hnamdang cozah pi pan hi promote an tuah ciami kha kan nih pawl in a thu thephin mio pai nga kan vun hmang a si le a si kan thiam ciami le kan tong le anai tuk tikah tuna ka tong le tong kha le ka thei ko cu piatana kan te dim kal le 60% kan bang tikah khan Laizo hi kan ti si la tha pe maw taktak ke ta za hau ka si asinain Laizo tong kha a lai bik pe maw cucun a background thuan thu kal ka theih fiang mi si tikah hi hi a tha bik pe maw ti tumara ting sing leng ka cha ka kuan mi si khana khan misunderstanding chu suak pam te Falam lam tong si ruang a promote an kha chu si lem lo ka thinlung ah kan pom the tong pakhat kan nei lo le nga lo ti kha ka ruah mi si common language neih ka duh tuk mi si cu le thlanglam Laitlang tong khi kan thei vekin linguist pawl cun bus tang ti o ti vek a suak tikah saklam pang a fe dan khi a har zet in nan zir thei lo ding common ah a nga lo ding an ti tikah saklam i sin pakhat khat kan hril ding maw cu sin pahnihnak ah kan party CPP i yang se tumtah mi lakah Tayinta Bataska hi tet ka tu tiang zir ding tin kan rak propose khami thlun khan propose ka tuah si Tayinta Bataska treatment tek ka tu alternative compulsory si lo man alternative tin lu ka tin lu ya tin tek ka tu in pia than sak se la ka chin kha jing phon jen ber ding mo pia tana lo chu sian khal kha an ma kan hril zon te mun khal zakhain kha Laimi kha common pakhat kan pia than lo si so sin zer sak non ding a nga lo chu saya khal in dai thei lo ding practical ah chu ruang pakhat khat chu kan hril hau ti mi khi kan party ji jue chiat thon cun le hnu kala pakhat cu ziang si kal le poi ka ti lo Lai zo si kal le that's okay pakhat kha cu kan nei chu hau bak cu lo si te Chin bata saka a zer du mi Kawl maw Sian maw ka chin in ke Chin bata saka cu no te ka tu ma tin chin de a the dan chong ma tin te tin curriculum tin yu ma te rak pia bang se la kan Lai mi zer ding tu Chin pi ne an ti mi ve kan panga paruk chu zo in zer du ding kan buai dih cu cu ruangah himi common ah cun Laizo si lo kal le pakhat kha cu tuna ka stand mi thotho si an thiam ol dih Lusei si kal le that's okay piatana ka nei lo asinain Lusei le Mizo hi international boundary in kum 60 leng lo kham zo tikah khin kan hmuh dan a peng tuk tikah khin khi khami vun promote ding kha a nuam lo nak lai a harsan nak lai um okay Khat lei kam in te a dang holh siseh tiah vai a rak tial mi um ve maw? President khan vice president he na a ap cu a ap tikah ani khan le me san da khan ju puai tuah i Chief Minister he na pu hung ngai in miu ne tina khan cu an vun tin pia te ka puno than ka pitin mia lai zo kan duh lo ti ste ko i ma le miu ne tin kha ra suak thang ko cu ra suak tik te ah cun cu ka ti mi cu duh tamara hnen khala Ti tak ah democracy pitu sanda khan yu puai cu um cu a ṭha ko. Asinain a caan caan ah common language kan neih theihnak ding cu pakhat khat in hril sak u enforcement u poi lo pi. Kum hra kum 20 rei kan lung awi ko ding ting ka ruat. Lai holh khal ti ko seh, chu khal si ko seh, de cu kan zir kan ti ding i ziang ah ti le ṭhimnak ah Kawl ca zir ding tikah khin. Mi ne tin kha sanda kha ju puai an tuah maw? An tuah lo tio. An tuah lo in zir kan zir kan thiam si men. Atu bul Lai tong pakhat khat zir ding ti ruang khan za ta du puai nan vun ti tikah ziang tin Laimi cu kan lungrual the te mi ne shuai kan nei. Rin le hnam shuai kan nei. Ka cu practical chia lo mi si na ti khan verbal in maw kan sim a rero. I asinain an nih kha cun democracy si zabi mi ne tin khan an san da kan khan cu that's okay. Asinain an mai ti ve mi cu thithimnak ah Chief Minister se la wanji dang si se Chin pi ne maw ar evolve ding panga paruk kan zar den nuam teten pakhat ar suak dang ti tla ma kha kha tha ko e. Asin pakhat kan nei chu thul. Si si si. So khat lei kam ahcun anmah Kawl pawl zong nih khan naingan ya in an kan tui khui zong si kho. A si a si tuk e. Taktak cun pakhat zor ding le in pick up zong sing kan ti thei. Pinge yu an chi thanan himi zaru ti se la yang that's okay. A thok pa kan duh bak lo ding. Falam pawl in Lai Zau tong si lo kan ti ding. Mo tu tim la chu va sik bala. Kan buai ko ding asina Kawl tong han alphabet hman bang lo ti wala ABC hman si lo ka chi ka kan zir kan zir kan thiam ko wal. Cutuka common language taktak kan vun ne ding hi an duh lo si pei maw ti ruahnak cu ka feel bak ko ka nei ko. Si a common language nei cu atul atul a hau. Le ti nei tuak lo common language nei nak ding ahcun tahchunhnak ah Hakha zong si ah Falam zong si ah Falam khi tu tet ngai si lo Falam ah khin zei paoh khi phan se lo Falam ah tahchun ah company pi hna hi thong hna si kan duh zong duh zong ah khan Thantlang pa zong kha Falam ah kai mi pa zong kha Falam ah kai si tikah Falam thiam hau hnga i kha bantuk lawng lawng khan dah common language cu a siam kho lai cu lo cun atu na van timi cawn dan hin cun na chim tha ka si an duh bal lai lo an duh bal lai lo. Ci cun cu panga an cawmi si te an lungtling ko maw? A kha cu Chinpi ne su ye sung phet chia si. Cutikah pin yu an than si than ah cun kha pi ne duh mi kha cu an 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 kan kot lem lo ding. Asin a har zet ding tlong sia jing tin hol ding. Mi ne pakhat ke tong ti ka ke cu tha ka hna tla lo. Cun pakhat atu atu cu Kawlram ve ah Kawlram ah cozah bantuk in a dir cang i si pawl kha ti an luh ve tikah khan teh nan pahnih karlak ah tension hna um tawn maw? Himi thu ahcun an ra lut ding ti ka theih ve ten Victor Biak Lian khi su to la. Ani thawng lawng khi email khi kan kan contact theu. Cu tikah khin midang kha cu email tlan tham dah lo hmang e. Cu tikah ca ka kuat i cozah pi pakhat in nan cak ma cak lo maw? Maw? A lo biak duhmi thil ṭha so ko. CPP party nin lehhnu lam khal ah ṭulnak tete nan nei si le kanmah mipi rak si dung dingin maw maw theithiam dingin maw ka kan lo bawm ding tin ca voi hnih ka kuat. Upa hnen ah ka rak sim teng teng ka internet tu um lai ko ding. A rak sim maw sim lo te reaction um lo. Tuni tiang S party taktak ahcun Chin pi ne Chin party a tum bik cu CPP kan party ko cu. Ya ti le Pi Thawng Suh sin hmat pung tin mi si. Hluttaw mat ka 12 kan si. Tuni tiang in keimah hnen ah siseh, maw personal ke bulpak in siseh, party hnen ah siseh, CNF lam khan kha an tul sam mi te ma thurawn na pakhat man ra lo tikah kin thin nuam lo za si. Kan nin le kut beng timi cu pakhat lawng an a aw suak thei lo cu kami te kha si. Cu tikah asinain an rung tikah khan cozah lam khan observer in sawm. In sawm i khami ni ah khan tu vek ka om na deuh tikah rei tla ka to lo. Nan khan kan hluat ro amat pu pawl lian lui pawl an tel ko i maw. Cule kan mai sung mindat sing tun ti pawl an to te ke cu a detail ka tel lo. Ka tel lo i a le hnu to an hin sia khawm nak ah party pawl an ti ka va tel ve ko. Khana Pu Jing Sung pawl, Pu Zau Zam pawl thu kan sim cio. Asina a poi la la min Seven Day ni si a ra suak tikah khan keimah thu sim mi lang nawn lo cu. Cu tikah Pu Jing Cung ti pawl midang sim sim mi kha tu tiang clip ka nei. An sim mi kha ti vek tete khi ziang spe what what ziang te thinlung ah khin na thei thiam maw? So kan party khal khan cu a mini president kan si tikah ziang si what's going on timi cu question mark um tikah khan thinnuam lo za taktak cu si. E CNF pawl nih tahchunhnak ah mipi lunglaknak an kal zong khan Tedim lei an kal le Falam lei an kal ah mipi nih an rem lo ngai hna ti thong kha kan thei. A hnu tuah cun tuah khawh ko e. E mah kha bantuk hna khan te nanmah zeiruang dah an rem hna lo ti khi na hi ruah ning a si. Ah kha cu 96 Kawlram ka thlen hnu sin Laitlang ka tlung dah lo. Keep in touch kan tuah lo lo lo. I Tedim lam khal khan signature campaign an tuah ciammam ti vek tla kha kan thei maw. Falam cu nan tuah kan thei lo. I ziang si khal le cu a harsatnak cu CNF a thok pek hrimhrim aa ne chiat kan nei cu ka huan khan keimah la la kum li sungah cumi cu mipi kha kan tum ta mi le ziang kha kan chia ne lo. Revolution timi an thei fiang lo. An tuarnak ma harsatnak an hmuh tikah khan an hmu peng si men. A tawi zong in. Cu tikah kha khai an theih thiam lomi kha a thok pek a to si khan mipi lak sin khotin rak lut the le kan si lo tikah ram pawn kan din men tikah a ane set kha a tha a thaman lakah fe vio si pe mu ti tla ka ruat. Cu sin kan ralkap hrekhat CNA ti minung mino timi cu maw chilun le luan rak tuahmi tla an pe cu khami si tikah an nih cun hlapi ideology kha an an hna na fa ne lo si le cu maw na veng na vua si le cu an nih kha cu khami lawng ruat cu khami kha tampi um ding ting ka ruat. Si si. Cuti se tu atu Myanmar Peace Center i a ṭuanmi Dr. Ngun Cung Lian hna khi khi bantuk an rianṭuannak he khin teh nan i pehtlai pah maw cun teh zei bantuk khi dah an rianṭuanmi si Kawlram ramdang phaisan bawmh hna an ti amah cun ram le miphun ca kan ṭuan ko vei bak si volunteer bak sin ti tikah an rianṭuan dan zeitin dah si hna van chim awk nangmah nih Khi khi keimah khi cun thlatin maw every month khi Myanmar Peace Center ah khan khi consultation ah khin in sawm ve ko. Feh caan ka nei ka man lo tu ka feh lo caan tla ka nei. I Dr. Ngun Cung Lian i a ṭuannak kha khitawk ah si ti ka thei. I an mai rel dan ah cun ti a sung taktak cu kan thei ve lo te. An mai sim dan ah cun cu Putin sing i lungkimpi nakin Kawlram ah peace taktak um ding kha cu anmah khan an tum taktak cu bang ko. Asinain hau ti ahcun le hmuh dan cu bang lo ding. Thuṭhimnak hluat dua lam an hmuh dan tla khi a bang lo a khi ringhlel vek dan bang. Paisa hawlnak men ah nan hmang sin lo maw ti ve. Phunphun thu cu suak pan te. Asinain personally keimah khan U Aung Min khan ka serious zen ka ruat, sincere zen ka ruat. So U Ting Sing kha ting serious zen ka ruat. Cutikah MPC an tinmi ka cu ziang ma cin ah khin keimah lam cun mu dap ka nei lem lo. Cun te pakhat CNF atu an rian ṭuan ning khi khuachung ah nan ṭuan ṭi cang si ko. Zei khi dah an ani chet si ti na hmu. Cun te nangmah zong hi te CNF nih khin a zei zawn hin dah an ngiar cem ti na ruah a zei khi dah na ani chet an in zoh cem. CNF hi detail tuk in ka thei lo i khi kan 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 tumtah mi cu bang ko cu. Federal system i rampi uk a bang ko nan asinain a min sia kan bang lo men si tikah anmah to hnin si khal biang ka sim mi cu nan nih hluat pi lam ah cang u. Kan nih hluat sung kan cang ve ding. Kan tumtah mi a bang tikah a bang tho tho ti kha ka message ko. Tu khal kha ka message si. Asinain thil timi cu thuan thu nei cia kan si tikah ka tlun ah a min an sin lo thei. Cusin keimah lam cun pa vek din hun ka din tikah maw a min sin lo mi ka nei lo. Thuṭhimnak ah inn kap lai khal ah palik pawl hnen a ngaidam u ka ngaidam ka sim chih. A thinlung hmuh men ah ka ruat taktak cu tu ni tiang in khi khi a hniu ka nei lo kan te. Asinain minung timi cu khati ve khi an mai lam mino ti cu chilun le luan tuahnak ah keimah lam huaring ding in ruat hmang ka ti. Khimi cu poi zet. Cule hitawk lam ram pawn ka vun theih ahcun poi ka ti zetmi cu keimah duh lonak maw ṭhat lonak ti vek khi hatred campaign ti vek phun deuh um timi ka theih tikah a ṭha lo. Kimi khi ziang ma ka hrang a hlawk lo an hrang khal a hlawk lo cu. Ziang te minung timi cu pritat kan nei ve cio cu. Te a ṭha hrimhrim lo. A miu ne lai khan ṭha lo ka hrang a ṭha lo zo hrang khal a ṭha an ka hmu lo. Kimi khi zatan ka ya ya mi a ṭul lo. Let bygones be bygones kan ti thei ṭul. Kum 20 zong a liam zo. A liam mi cu liam ko seh. Malam ah how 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 can we work together timi kha kan focus thiam lo si le cu ka ti theo. Chin timi cu mal tuk kan si maw? Hnam dang hmuah cun kan mual pho cu. Ningzakza kan si cu. Kha le nangmah na rak chuah lai inquiry commission an tuahmi in cun teh hi hi pawl hi ti an in chimhmi um maw? Um nawn lo. Kami kha le hnu ka surprise mi pakhat cu um i December 9 ah keimah kha maw party thu si te ka kan expel timi kha that's wrong. Ziang ka din suah ti ka thei lo. Ziang ti December ma ma ya Champhai kan buai kha cu December ni 12 si su. Cu ne inquiry commission an din mi ah khan Hrangvung le Falam lam an resign thlu hnu ah khami caan run ngan ka thei lo. Ziang si kan hen thleng pakhat man um lo. I tu ni ah kan thuan thu kha ti vek ra um tikah cun khi a hmaan mi cu hmaan mi sim ko seh la mu. Khana kan kir sal ding tinak si loin. Kei ka theih dan ah cun khana inquiry commission in standing president si lai kha expel thei lo. Inquiry commission kan din men men si an za te CEC um lai. CEC in kan do si le that's okay. A fe dan hrimhrim ka inquiry commission a tayo li nga yo lo si ko cu. Yan standing president na doi thei ding. A dik ki a dik be um lo pan te. Asinan kan expel nan ti le that's okay poi ti chuang lo. Ja liam cia mi si khami kha rel sal rel lo tla ka pai lem lo nan a hman mi cu nangmah khan ruat ve wala. Kha ti ka si. An ni khal kan kan expel an ti ruang i thuanthu kha an hrang a mawi ding si lo that's okay. Ke cun sacrifice kha le poi ka ti lo. Ka duhmi cu remo lo ve hmuh sual kan feh a rei tuk. Enough is enough. Maw si lo maw? Cu ruangah hmalam zong kan feh thiam lo si le cu dik ve um lo ka ti. Tu Kawlram chung zong ah khin tahchunhnak ah Tedim nih mah Tedim te Falam nih Falam deuh Hakha Thantlang Hakha Thantlang deuh ti kan um tuk mi khi kan pale nih sin dah hma kha ma nan zoh peng ko la ma sin zeitin tel dak in vai A thok pekin 2008 constitution suah in dan timi Democratic Alliance Nationalities kan rak tin ka in ro ria khana meeting hman zong let khan ngam lo ziang ruangah party mi po ding khal si le Tedim si se Falam sa at kan dihlak kan kan um ding one party suah ja me ti tu ke ma ka si chu kana tui CNP i Salan Che Bik Thong tla tel ve ko wal cu sin tui ZCD i Pu Chin Sian Thang si se Pu Kam Lian an tel si cu rung fe rung fe tika cun party pathum ra suak. Khi ka riah sia zet cu pumkhat si ding cun CNF lai khala ka thei to ka rak zuam ka rak hlawhtling mo. Tu khala ka zuam rero ko na ka hlawhtling asina cumi hnu khala CNP CP kop ding cu au rero hmai sabi to keimah thotho ka si cu. Asinain thil ti hman cu party dangdang fa si tikah kan feh dan ah kin khi maw asin pi lo mi tete um men mi si. I ka ti mi cu tu kala a thupi bik ah Hakha Falam Tedim Chinpi ne vun zawo la. Hlan lai Mirang san lai Chin Hill chen rak timi cu Hakha Thantlang ma chori lo. Hakha Falam Tedim sko cu. Mo le nu lama Mindat Kanpelet Matupi Palewa Tonzang Thantlang mi ra suak si. Cu ruang Hakha Falam Tedim in khi one voice kan suah thiam lo le si le cu khi kan hrang ah khin khi yang ka ti ding sunnak tum bi si ding. Cun keimah lam cun ZCD siseh a ZCD tha te khin okhat suak ding khin kan tuah ding thuthiamnak ah conference tunai te ah November tuah ding timi ngi la khang kha khami thu kala party panga koma keimah ka kai si ka kai i ZCD kha lan te le hnu ZCD kan withdrawn ti la la tika ka ri sia zet pan te kha vek te te kha ka hmu tu sinan ka thei tawk in Chin hi kan mal tuk i maw pumkhat kan si theinak ding ah tu hlat ka zuam ka zuam sal tho tho ding cu ka commitment si. Khami zawn ah a liam ciami liam ko seh pacang tak kan ti thei tul piau ra ta sia luk ra ta sia sia nga lo cu si lo maw a liam cia let bygone si be bygone kan ti ding a tak khan kan tuah ding khat le khat karlak ah party le party in maw bulpak in si maw misunderstanding um si le we have to see one another khi face to face khan kan di la tha cu lo cu saka sura karen ti bang kin a chuti na ti chutin ti rei rei tikah kin khi tension tum pi suak thei cu. Cun te pakhat 2008 constitution nih khin kanmah Lai MP pawl khi rianṭuannak an donh mi hna maw? Ah vun zabola zaza tit le zaza hni timi um cu. Cu zaza tit khi cu central ti ko la maw ol zong in khana cun cu thutim da wan chi thana 36 lai um cu kan ni pi ne cun cu pakua lawng si cu. Khi na tuan the lo a chi kan upadin a tuah tluk si men. Tuna cun tunai te cun kan president kan pine wanci pawl kha thuthimnak ah atisa jiang si wanṭhan khan pen kwan si de an my state i wanṭhan an zaten pine sin sin promotion tuah ding ah wanci pawl i sui a phoi i thau sa tu chu le promotion nga lo timi te kha mu punishment and reward tuah thei ding an tuah tikah chin chu va tha deuh cu lo ahcun a chi khan upadi vek si le cu a ngah lo lo lo. Cuti si ahcun teh cucu 2008 constitution pi hi kan remh kho ti la ti nan zum maw? Rem kho ai. Mah tan rem an duh si. Rem kho teng teng. Cuti si cun pakhat atu US ah na rak ra le kanmah miphun tlawmpal kan cawlcang zeitindah Lai miphun kan cawlcangh ning hi Kawlram lei kan cawlcangh ning hi tahchunhnak ah naingan yi ya zong in lumi yi ya zong in Kawlram ma a ṭha deuh hika lam lei dah kan ṭha deuh ti na hmuh? Hi tawk lam hi Laitlang lam kan ti ding maw? Kawlram i nan difference te nan rak thiar vivo mang e ka ti. Khami kha hlauter lo in maw? Khimi khi rak keng vivo. Khimi khi feeling talin maw? Kawhhran ah seh, church ah siseh. Maw? Tuisin Hakha Falam Tedim Matu ti vek khal ah siseh. Khi ramsung si cun kan ai lo lo lo. Ziang ti hman ram pawn nan ra thleng thlang i Chin nan ti cu wan in an um kan duh pan te. Si lo maw ram sung ahcun matat nai bu ziang ti le a chong mi mu chong saduh that lo man hi tok tar ahcun wan a caan caan tal ton khomok na maw get together tal maw nan nei tul New Year ti vek tal nan hman tlang kan duh. Tu tik a Tedim le cu an lo pawl lo lo lo. Matu ta ta Hakha ta ta Falam ta ta ti vek cu kan mai hrang ahcun thazang kan ngah lo. Ram pawn ram sung ahcun si naingan ji multi yang si party sung democracy apa si tikah kan right khi abuse kan tuah tum thlang so ka sim du ka ti the ka sim dik ti a tam tuk tikah khin mature pitling kan si fawn lo tikah khimi kan buai hrin ka hmu. Thinlung pitling taktak kan nei lo. Thinlung pitling kan nei lo tikah thufate um khal le hi kan sual ter ciam cho se khimi khi kan mature ri lo. Asinain mipi khi pitlin thei lo ziang te kum 50 zik lai sanit supi mo san sepi thoi ummi tui abrupt change ra ummi a para cun ziang tin adjust an tuah thei ding thin sau tul. Abi kan how to lam kan thupi tuk cu. Nanganzi party how to CNF khal thupi mo CNP khal thupi CPP khal thu ZCD khal thupi. Ti si sun ca pakhat na tialmi kha misunderstand cu um theu um lengmang um lengmang se kha an hei duh ning ahcun aw Falam ti lo in aw Chin ti hna ti si lo ti khi a kha var deuh ti kha si. Ti na tial tikah data sui myu ne sui lu myu yi sui um lo mo ti kha si le kha kong ate zeitin chim na duh mi um? Khami zawn ah tuin na sim vek cia khan in hmusual tuan um ti poi ka ka ti zet. Kei ka ruk tumtah mi cu Kawlram pumpi khal a federal system kan duh. Chin pi ne tu tein Myanmar pi tu te te. Kachin pi ne tu tein Chin pi ne tu te te. Chin pi ne rang khal ah Falam tu tein Chin pi ne tu te te. Hakha tu tein Chin pi ne tu te te. Miu de dai miu de dai kha hi ti vek ki suah kan tul ka ti. Khi tun a pek a tul. Falam cu na thei vek. Zum veng si lo cu an it that rori ka hmuh tikah khan kha sikuan sami khal an nei lo, a sia khal an rel lo, a tha khal rel lo, um so pungsan an tin tikah khin khi keimah khan khi ka wake up call ka ti ding, wake up call men me si. Khami va si ruang tuna o Mindat, o Thlantang, o Falam ti vek khi miu ne tin khi ngan ka tum rero. Ka khal ka wake up rim du. Ziang ti le unit pakan kan Chin state ah miu ne tin kan than salo si le cu khi khi kan tumta mi kan thleng thelo di tumta thianghlim te ka ngan mi cu si ko. Asinain Chinland Covids ka rak ngan zau tikah a min vun pek dingah khan a double tuk pe mo ka ti. Himi yang ka ti ding o Falam ka pek rimnak si. Cule an thuan thu kha keimah khan the the wun kan ti pe kawl tong ka thei mi lo kha ka ngan ngam lo cu. An ne Falam thuan thu hi cu record tampi ka hnen um tikah ka phan. Cu cu Mindat vun ngan bang sila document kha ka nei tam lo. Cu men so so se. Asinain Falam o Falam khi volume 2 via ka vun siaro. Chin pumpi hrang long long Chin dynasty ra kan si oneness long long le how great we are the Chin people ti long long si ka ngan. A Falam taktak cu malte long si. Ke asinain kha thil ti mi cu interpretation phunphun ra um thei mo. Ka tum ta mi cu si lo. A rel tu nih khan. A rel tu nih khan okay. Cun cozah TV zong ah khan pakhat kan hnu ah ca common language ah khan Laizo na ti a ngah ti lo si ko. Cozah TV ah cun Laizo holh in thlah ding tiah na ti maw? Khami keimah thlah mi si lo. Anmah khan ke kan nih kha cun thuthiamnak ah pianzi wan chi tha nen tu tum vek la kha ethnic nationalities channel an ti ENC an ti na ra ding. Kana thuthiamnak ah teng ta wan chi in Laimi chu tam son chu mi pian nan um tika motor ti vek mo an zuk zuk nak ti bang en bom tika bom. Himi ah cun anmah decision maker taktak cu anmah pianci wan si thana kawl pawl an si. Oh, nangmah Kan nih kha cun khami atata ti khami vun push nak um lo. Oh. Cucin chu khal kha kan dunglam kum li lai ten ziang tin ra ti ka thei lo. A rak um mi si. Pu hung ngai min hmain zoh mi si ding. Amah ka pi ne ukatha si tikah maw. Cu tikah mi pa pakhat tong pa pakhat ti men an nih khal zu zu sin sin an tuah men mi sin ka ruat. Pi ne ukatha na van ti cha cun Pu Hung Ngai ne ya khe nang nih khin te i zuam khawh si maw? Pi ne ukatha dirhmun khi. Kim si ding cun Chin pi ne rori a hluat mat ka si tul. Condition um. Chin pi ne sin miu ne pakhat in MLA kan ti ding maw? Pi ne hluat MP si long long ah a si thei. Si. Pakhat cun teh politician na si bantukin ahodah na idol si, aho kalpi ning hi dah na uar ma, nangmah kal keimah keimah ruahnak te keimah tin kal ko na ti ma, mi pakhat khat kong na rel i inspire tuah mi dah na zulh mi si? Inspire ti zawn ah cun ka uar zet mi cu Abraham Lincoln hi ka uar. Abraham Lincoln cu le kan ni lai ah cun kan cabu khal kha selected lawng kan siar ngai maw? Che Guevara ti ve Castro ti a phunphun kan rak siar nain idol deuh ka ren mi cu Abraham Lincoln hi copy tlak ro in ka rak ruat. Ka sial rero tu tu ni ti. Si si sin na tha zong bala na lai kal pa si do vai dam ti ma zeitik tiang hong dah cam na tim? Okay, ka cam rei the nawn lo ding. Kan nih hi khon kan lak tikah te mini Wanji kan rak si tikah president yang ka ti ding siannak lo cu nga lo cu. Cu tikah repi valak a mawi lo cu. Sule tu hluat ton ko le le tu tu thlasung la la tla hin president thon kan nih khi tain ta ye wanji pawl khi kum khat voi hnih tonok tul khan tonok tul la la ti vek si tikah a mawi lo kan te. Si. Na tun hnu te project da ti project khan pa um lo ka din tun hnu cun a cang thei bikin keimah bial ka ti ve cu. Khi Humalin lam ah ramkip te ka tlawn tul ding. Khami bik si hran pa um lo. Zei kha ci tain ta atu kale khayan kha Sakaing khayan Sakaing na si tikah zeitin talin na bawmh khawhmi Ka bawmh khawhmi cu tu tiang ahcun Pathian zaangfahnak in ka ti ding maw a tam zet thuṭhimnak ah Lairawn Kalaymyo ne khin lilawn pali lai. Na theih ve an nih upa lang kha cun kan nih Laimi umnak te kha cu an tuah duh bak lo cu. Sina kha cu keimah tuah khawh ka ti ding maw? Keimah i zuamnak in tuahmi cu tampi thuṭhimnak ah Chin pumpi i kan hlawk phah nak ding wanji ka si ve ten Christmas caan ti pek New York caan Lai dan i New York caan ram nung an thami ka tax an lak ciammam cu tatat kong ka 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 cawl ter the ka ka um nawn lo kha vek tete cu sin tu hi 88 i Lai an buai mi an meithal an kai mi Lai mi ka nia taka hun tina khotina in lak sak sa lon den dil ka buaipi re ka vatun ka le ka buaipi ding. Chin Myo Ta kong khat na rak buaipi ma ma CNF thong. Chin Myo Ta nih hi tu hlan ni sin tu ni tiang in maw ka vun sim le ke ka hmuh nan men si men ni maw. Chin Myo Ta nih a buaipi i Kalaymyo kha tuah rero tu cu ka si ko. Asinain kei ka hmuh dan cun himi hi cu ziang tin ka ti ding Chin Myo Ta nih kawh tla ka ruat lo cu. Ziang ti le hlanlai kan pu pasan governing system a change men mi kha yang tin amyota nih tin kan kau te ding aman lo ka ti. Governing system cu Kawlram voi thum voi li thleng i kan kau cawk lo ding pi. Sula mo kami ka zuzu ta ta ka hmu men mi si. Sa buai bia ka ruat rak hi amyota nih vun ti ding son a tlak bak lo in ka hmu mi. Asinan khami kha re kan nan thei thiam lo amyota nih khami na ti lo te cu ba an ti la lang ke ka ti mi cu khana kan ni rau pi deuh. Thuṭhimnak ah Mirang kut i kan suak hnuai kan lut. Kawl kut hnuai kan lut ko cu. Si lo maw? Amyota nih timi kan neih rih lo ka ti. Independent ve rang ngah sela amyota nih ti sela ka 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 duh. Okay, si vai adoknak bik ah pi a kan zohtu vialte kan nangmah na lung diriam te na duhmi te bia va kan cah ta law. Se ka se her tuk mi cu ti keimah i ram hnuai siseh ram pawn ah siseh ka hmuh bantuk maw? Si kan hal lomi zong na si mi kan ka ser mi cu khi thupi deuh i kan ret dingmi khi Chin as a whole khi siseh la. Cuti si loin khi kan zoh awk mi khi kanmah le kanmah kan zoh tuk ṭheo tin ka ruat. Mi hrekin no than ka pan zoh tuk. Kei mo khami ka zoh tuk. A hrekin party in kan zoh tuk ti vek si la cu kan feh dan khi kan tum ta vek si lo ding. Kanmah hna khi hnam tumpi in na theithiam ko ding. In zoh ringring i kanmah pawl lungrual lo kan um paoh len lungawi timi khi kan theih ṭha. Cu ruangah kan khuaruah dan hrimhrim hi a bik in mino nan mai pawl maw? Khi thusia khi thei paih nawn hlah u. Hautu hnen khan thu ṭha in sim u ti lawnglawng si ti lungrualnak thu siseh maw? Cun le tui ka timi a liam ciami liam ko seh timi thinlung kan neih ṭul. A pahnihnak ah forgiving spirit ngaidam awk theinak hi a thupi zat ko. Ziangte minung timi kam khat ka tong ve na duh lo zong a ṭha ti ka tuahmi khan na huat zong cang the ringring cu. Cu ruangah pakhat le pakhat kan Chin pumpi hrang a ṭha dingmi focus kan tuah thiam ding. A pahnihnak ah pakhat le pakhat ngaidamnak kan nei thei ding. A pathumnak ah a liam cia mu liam ko ti thinlung kan nei thei ṭul. Cu lo hmalam feh thei lo. Kanmah le kanmah kan piat re kan keu re kan caan kha cem si men. Ziang ti le a cozah pi dinhmun siseh tui Kawlram ahcun uktu lu bik tiang maw khi ti kin kan kawm kan kawm kan kawm a tam deuh deuh khami ka thinlung ra suak bik mi si. Oh an nih ni tin maw an hmuh? Oh hiti kan um hi an duh zong, oh hiti kan um hi an ni an duh lo zong timi khi ka thei po ka thei tam deuh deuh tikah ka thinlung ra suak mi cu oh mi mi malte kan si, kan zapi hrang i a hlawkmi a ṭhami kan ruat thiam lo i maw kanmah le kanmah arte bangin kan cukawk rero si le cu kan mual pho vivo ding. Lennak ah nan ni generation mino generation ta cun cu tiang nan huat awk timi cu ngah lo pu si lo maw? Thinthar lungthar te nan feh thei kan duh. Cu ruangah upa lam khal mino pawl in correct in tuah u. Si lo mi cu za cang seh si lo maw? Hitin a ṭhalam kan feh hau. Mo a liam cia mi ah ke ceih lengmang zong ha lo ti ti ral tha cun nan sim ngam tul. Cu tikah cun mino nan lungrual sel upa se kan kan sin pi ko ding. Ah si sing kan lawm tuk na caan na kan pek. Vanlawng na rak tum ka bak sing ba tuk lai na ti na ram na miphun ca ti na herh na kan bawmh ve ca kan lawm tuk i CC na kan zoh mi vialte zong nan cungah kan lawm tuk. Thazaang na kan pe lengmang ko kan palhnak um ahcun thazaang na kan chim ula kan ṭhatnak um ahcun thazaang pe zong kan thiam u timi kha kan ca kan duh hna si. Okay. Kan i lawm tuk. Ole.